Wala kang Google account. Google, meron. Sige na, i-search ko lang. I don't worry, i-subscribe ko lang. YouTube to? Doon na. Kina? Kina, wala ko nun. Yeah. Sure, din Kaya ha. pala. Renelin. Anong para pangalan niyo? Sa akin, nakalaktupan ko siya. Pangalan mo? Renelin. Wow. Kasi friend ko, friend. Annalyn.